Nihin thawhṭhan ni sunglawi ni ah Pathian thawngṭha in thawngṭha a kan chimtu hnga ding hi nihin a thawng a thattu nih a kong zong tling deuh in chim awk a si ko nain zeipaoh siah thawngṭha chim lai te i von i theihter kha a sunglawi upatnak zong a si ti a ruahnak um caah keimah tu ka rak dir i Nihin ni thawngṭha kan chimtu ding hi Reverend Dr. Ni Cung Thang a si i a min te ah khan doctor te kha van kan telpiak cang law tiah i amah hi atu lio ah Zion Baptist Church Halkha ah rian a ṭuan liomi kan pastor pakhat a si. Cu Khrihfabu ah a tlaihmi hi atu lio ah annih an i hruainak hi senior tiin an kal i anih hi associate senior pastor a ṭuan liomi a si. Cun cu lawng si loin nu bu zong amah nih a hruai hna i pa nih nu hruai timi cu a sunglawi hlei ka ti. Ka theih bal set lo. Sihmanhsehlaw kan pa pakhat taktak nih nu bu a hruai hna tikah hin interesting ngaingai si, zohchunh awk zong an si tiah ka ruat i nu bu lei ah secretary kan ṭuanpiaktu zong a si ti kha von chim ta ka duh. Cun Halkha peng i ralhrial zohkhenhtu ah khin kum thum chung ṭha tein rian a kan ṭuanpiaktu a si. Kan miphun ca hrimhrim ah Pathian nih a hman cuahmahmi a si. Cun amah hi nupi pakhat te a ngei i a nupi min cu Pi Ni Hniang Har ti a si i fale pathum Pathian nih thluachuah a pek hna i a fapa upa bik hi Biak Cin Thang ti a si i Biak Biak Cin Thawng, sorry, Biak Cin Thawng ti a si i Biak Cin Thawng pa tiah zong in auh a si ti kha van lakter ṭhan ka duh. Cun a sianginn kainak zong hi tlawmpal te ka van chim ta lai i ZTC ah BTH a rak dih. Cun MIT ah MDiv a dih. Cu a dih hnu ah Master of Science timi Thailand ram ah a dih. Cun Doctor of Ministry timi hi hika Center Theological Seminary kan ti tawn ah ka Laimi zong tampi an kainak Kansas City ah khin tukum ah Doctor of Ministry zong tling tein tluang tein a kan dih piaktu a si. Cawnnak lei zong ah zoh tikah Pathian nih thlua a chuah. Biachim holhrel lei zong zoh tikah Pathian nih thlua a chuah. Rianṭuannak lei zong ah zoh tikah Pathian nih a hman ngaingaimi kan i ngaihchunmi kan pa pakhat a si. Atu bantuk zong in amah nih sining tete zong ka chim delmi um si ahcun thawngṭha chim pah zong ah chim theih awk tete herhmi um si ahcun a von chap te lai i ti zong kha von chim ka duh. Atu bantuk hin caan na kan pek khawh caah kan i lawm. Cun Zion Baptist Church nan sin zongah lunglawmhnak kan chim. Nihin ah Zion Baptist kan pastor nih thawngṭha a kan chimh tikah hin nanmah zong nih lunglawm tein thla nan campiak. America ah degree la kho ding tiang zong in Pathian lamhruainak um caah nan cung zongah kan i lawm. Cun a bik in amah pumpak cung zongah ICBC Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak kan ngei. Pathian nih a hmurka thluachuah seh law hmailei a rianṭuannak ah thazaang thar he hmang chinchin ko seh ti kha hi hmun hin lunglawmhnak van lakter kan duhmi si. Tu bantukin hmurnak ah Pathian nih thluachuah seh law kan miphun caan hmang chin ko seh ti kan i lawm. Ka sining leng tiang theihhngalhnak ka tuahtu kan pastor pa cungah ka lawm. Hi thaizing hi dot hnih in caan van hman tak te keimah ten ka duh. A pakhatnak cu lunglawmhnak bia hi chim hmasa ka duh. Hi thaizing ah kan miphun Khrihfabu kan i ṭhithruainak kongah Pathian nih kan miphun caah nulepa dirhmun in thluachuah a pekmi Indiana Chin Baptist Church ICBC pulpit in thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm tuk. Pathian ka thangṭhat i hi tluk in caan sunglawi, caan duhnung, caan ṭha tuk hmang ve dingin khuakhan lairelnak ah khuakhang laireltu ICBC pastor te, Khrihfabu hruaitu nan dihlak cungah kaa lawm tuk i Khrihfabu chungtel nan dihlak cung zongah upat hmaizahnak kaan pek hna. Pathian nih a rianṭuan dingin a ka kawhauhnak hmun nu Khrihfabu a simi Zion tipil Khrihfabu zong nan kan dawt i cun kan miphun kan thawhkehnak kan khua le kan ram kan Chinram hngaktu nan fale pawl nan kan dawt caah atu bantuk hin caan sunglawi nan ka pek ve mi a si tiah ka zumh. Ka lawm taktak. Ka lawmh khunnak cu thonghnih le kum 19 ah Central Baptist Theological Seminary ah kan pa le hna lakin Reverend Dr. David Van Bik siang rak kainak kan pa Reverend Dr. Stephen Frekio Board of Trustees dirhmun in kum hra tluk rian a ṭuannak hmun le kan rianṭuan hawi kan u kan bochanmi Reverend Dr. Hrang Hlei hna zong caan zeimawzat rian a bawmhnak hmun te ah siangkai hram ka thok. Kan hmai a kal chungmi hna chungin minung pahnih hrawng sau deuh cami tan a um caah thonghnih le kum 19 second semester kan cawn lio ah hin lengchuahnak nawl kan ngei lo. Indiana ah ka u le khua an sa ka tu le ka fa ka far le khua an sak tikah chungkhar kan tonmi kong he an sin ti rak phak ka duh. Khrihfabu lawmnak bia zong chim ka duh ngaingai, kan chim ngam lo. Sihmanhsehlaw ka hmun ah hin pastor pawl nih bia tawite chim dingah kan sinah kan tlawng seh ti kan duh tiah central ah nawlnak ca te nan ka ṭial piaknak thawngin nan sin tiah minute 10 tluk biatawi chimnak le lawmnak biachimnak caan ṭha te zong ka rak hmu bal. Nihin ni tiang hi ka philh kho lo i ka tuanbia chungah philh khawh lo dingmi caan a si. Chungkhar ngaihchiatnak a thuk bik a san bik lio caan ah nun a kan hrawmpitu Khrihfabu nan si kha kannih chungkhar nih philh awk a ṭha lomi a si. Tuten zong ah hin Pathian zaangfahnak in kum thum ah hawi an lim na tein kei hi kum nga nak ah kaa lim. Kum hnih le cheu miphun nih ṭuanvo kan khinhmi rian, Hakha peng bukip Khrihfabu fonh in ṭuanvo kan khinhmi rian le HCBA nulepa nih ṭuanvo kan khinh i Khrihfabu zong nih thluachuah kan pek caah kan duh lo bikmi ram uknak ningcang lo in a kal ruangah ngandamnak Hakha peng kan i zohkhenh kho ti lo. Ralhrial ralzaam kan i zohkhenh kho ti lo. Cu rian ahcun kei zong kaa pumpe ve. Cucaah cun ka lim kho ti lai lo ti ka phang tuk. Sihmanhsehlaw Pathian lam a ka hruai caah Pathian dawtnak in tu thla ni 18 ah khan kan hnu thla ni 18 ah khan kaa lim kho ve. Rat khawhnak ding ah lam a har tuk, a um thiam lo. Kawlram cu nan theih bantuk in interview luhnak nawl zong kan ngei ti lo bantuk a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih thluachuah a kan pek ruangah Pathian nih a ka zaangfah i hika hmun ran ding in timhtuahnak ka ngeih tikah ICBC nulepa hna nih ka sining te nan sinah ka langhter tikah nan pastor te dihlak e nan upa dihlak nih ruah bia khua an ka ruahpiak i thla a kan campi caah a taktak le a ngaingai ahcun nanmah dawtnak ruangah nan sinah hin ka phan kho i ni thaizing nan pulpit te zongah hin ka hun dir khawh ve nak hi a si. Nanmah thla na kan campiak ruangah nan sin te ah caan khel tein ka phan kho. Nan cungah hin ka lawm tuk hringhran ti hi vun langhter ka duhmi le vun chim ka duhmi i a si i nanmah dawtnak thawng tein nan sinah ka dir khawhnak si ko ti kha vun langhter ta ka duhmi si. ICBC Khrihfabu cu kan miphun thilrit a kan chawngtu nan si lawng si loin kan miphun caah thluachuah phortu nan si ti kha kan rak ruah zungzalmi, kan zumhmi, kan hmuhmi a si. Rai le ral ruangah hartongmi vialte i zuanhnawhnak, i bawmhchanhnak, i dirkamhnak kongah lungrethei tak in kan um lio caan ah a kan zuanhnawh hmasatu, a kan dirkamh hmasatu nan si. Kan Chinram ah khuathiang bik, khuadawh bik a si tiah kan i uangthlar tukmi Thantlang khua vutcam ah aa cang i Hakha kan khualipi he chungkhar khat nun chiatnak ṭhatnak aa hrawm cangmi vutcam ah aa can ko tikah hin kan thinlung a kekuai i mitthli in kan um hna. Khuachung ah thihlonak kan ton hmanh ah khan voihnih tluk mahte ruah aa fim kho lomi dirhmun tiang kan phan. Kan khuapi chungah hliam a tuarmi le kan far le nau ngei ding hna a zaw a fakmi i zuanhnawhnak ah cawlcangh rianṭuan khawhnak lam a pit dih. Zatlang ṭhanchonak rian a ṭuanmi vialte rian aa ṭuan kho ti lo. Zuanhnawhtu vialte zuanhnawh khawhnak lam a pit. Lungdong taktak in kan um i ralchia in ningṭi in kan um. Cu lio caan ahcun nan i zuanhnawh lo ahcun aho nih dah lamhlan kan in zuanhnawh kho hna lai nan ti i ICBC Mission Department nih ambulance kan herh bikmi kan herh bik lio caan tiah nan kan cawk piak. Bethel Creek Chin Baptist Church nih pakhat nan kan cawk piak. Cu ambulance tein cun a zaw a fakmi zuanhnawh ngam ti lomi nunnak chanhnak rian nihin ni tiang kan ṭuan i hliamhma tuarmi zuanhnawh awkah ṭih a nungmi hmun i a ummi hna zong zuanhnawh khawhnak Pathian nih a kan zaangfah i nanmah nan kan dawtnak le nan kan dirkamhnak ruangah ruak aa fim kho ti lo ding dirhmun kan um lio caan zongah Thantlang khuapi ah ruak voi hnih tiang kan vai fim khawhnak vialte hi ka ruah ṭhan tikah kan miphun nulepa hna nih biaknak lei i hruaitu kan nu le kan pa hna nih vawlei lei in kan miphun kongah khuaruat khotu kan nu le kan pa hna nih hnakkar nan kan tenh i kan nun nan kan hrawmpi ruangah si ti kha kan hmuh caah hin nan cungah kan lung aa lawm tuk. Nanmah thawngin thaw kan chuah kho. Nanmah thawngin kan nunnak kan peh kho. Nanmah thawngin zuanhnawh a herhmi nihin ni tiang kan i zuan khawhmi cungah hin kan i lawm tuk. Hika hmun te hin ramdang ummi zuanhnawhtu nan dihlak cungah kan lung aa lawm tiah lawmhnak bia chim ka duh i ICBC i a ummi chungtel nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti khi sau nawn pin lunglawmhnak bia chim ka duhmi a si. Bawipa Pathian tu nih miphun caah thlarau lei kan i ṭhithruainak ah siseh, vawlei lei kan i ṭhithruainak ah siseh, nulepa dirhmun in in hmang in thluachuah an pe chin ko hna seh tiah nan caah thla kan cam. Kan Cathiang ah Luka thawngṭha dalkua caang 40 le caang linak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka min in hi ngakchia te tlun in awntu nih keimah tlun in a kawn a si tiah a ti bang nan caah ngakchia te khi kan si. Sihmanhsehlaw tlun in na kan on i ni thaizing lawmhnak biachimnak le thawngṭha chimnak caan ka hmuhmi ka ruah tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nan dawt tuk ruangah kan Pathian nan dawt tuk ruangah tlun in na kan onmi a si ti ka hmuh. Ka lawm tuk ti kha a donghnak ah hun chim ka duh i lawmhnak bia hi chim lengmang ahcun chim cawk ding a si lo caah cu tiang cu lawmhnak bia ka chim duhmi si law ka lawm tuk. Kan Cathiang rel duhmi hmun thum ah ka von rel tak lai. A pakhatnak ah Filipi cakuat dal hnihnak caang ruknak ka rel lai. Caang ruknak in caang ruknak le caang, caang riatnak tiang ka rel lai. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha. Salm number 37 hleikhatnak zawn te kha ka hun rel lai. Psalm number 37 caang 11nak ka rel lai. Sihmanhsehlaw mi toi ah aa dormi cu ram chungah hin him tein an um lai i daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai. A donghnak bik ah rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal 18 caang 14nak zawn ka rel lai. Hihi kan chimh hna, Farasi mipa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Ka nolh lai, hihi kan chimh hna, Farasi mipa kha si loin hi pa a timi cu ngunkhuai khawltu pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak thazaang a thar kan lak khawhnak ding caah Bawipa Pathian nih thluachuah kan pekpiak hram seh. Amen. Mi toi ah i dor hi Pathian duhnak a si i Jesuh Khrih lungput a si tiah kan Cathiang nih a kan cawnpiak. Mi toi ah i dor thiam hi minung hawi he i remnak le i dawtnak a si i chungkhar ah dawtnak karhtertu, sang le veng i zohkhenhnak ah a lumsettertu le Khrihfabu i ṭhithruainak ah kan lam a tluantertu bik a si ti zong kha kan zumh ciomi a si. Nain nifatin kan nunnak ah hin mi toi ah vaa dor taktak hi keimah ka caah cun a har bikmi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi chungah zulh ding ah a har bikmi pakhat ah ka nun ah ka tonmi a si. Hi kong he pehtlai in tuten ah hin chim kaa timhnak a ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih lungput kong he pehtlai in ka dissertation ah ka ṭialmi lakah dothlatnak ka tuah tikah ka thinlung ah a ummi cu kan Khrihfabu nih hin a ngan a dammi Khrihfabu kan si khawhnak ding caah Bawipa tinhmi rian kha zumh awk tlak tein lunglawm thanuam tein harnak tampi lak a ṭuan khomi kan si khawhnak ding caah hin zei hi dah kan hnulei ah a kan domhcawitu le thazaang a kan petu le rian kan ṭuanṭinak ah lungrual tein kar kan hlan khawhnak ding caah kan herh bikmi lungput zei hi dah si ti kha dothlatnak ka tuah ve. Kan Khrihfabu chungin hruaitu kan ngeihmi hna lakah minung 130 hrawng biahalnak ka nei. Cu chungah cun ka hmuhmi cu Zion Tipil Khrihfabu pastor te chungin hin zakhat ah 57 zatuak 57 nih Khrihfabu chung rian kan ṭuannak a toidornak kan ngei kho deuh lo. Toidor nun cawnchap kan herh thuk tiah an hmuh. Pastor le staff chungin zatuak 50 nih pastor le staff karlak ah toidor tein kan i pehtlai ko. Nain toidor nun cawnchap kan herh bik tiah an hmuh. Khrihfabu hruaitu Chat Council upa, Khrihfa upa, pa, nu, mino, hruaitu vialte le Sunday Church School cawnpiaktu saya sayamah te an dihlak chungin zatuak ah 50 nih hruaitu hna kan karlak ah hin toidor tein i pehtlaihnak kan hmuh khawh. Nain Khrihfabu a damnak ding caah hin toidor nun hi cawnchap kan herh bikmi a si tiah an hmuh ṭhiamṭhiam. Pathian nih a kan khinhmi mission rian kan ṭuannak i hruaitu kan ngeihmi hna lakah hmaisung a kalmi missionary hna an chungkhar le mission department hruaitu hna le field a ngeitu association hruaitu hna biahalnak ka tuah hna i Cu chungin cun zatuak 50 nih mission rianṭuannak hruaitu hna karlak ah hin toidor tein pehtlaihnak a um ko. Nain hi nakin Pathian khamhnak thawngṭha lungtho deuh in, thatho deuh in, ralṭha tein nunnak pek in kan ṭuan khawhnak ding caah cun toidor nun hi cawnchap kan herh bikmi a si ko tiah an hmuh ve. Cucaah cun kan Khrihfabu kan sining kan dirhmun ahcun Pathian nih a kan khinhmi Khrihfabu ngandam tein kan i ṭhithruai kan i zohkhenh khawhnak ding caah siseh, Pathian nih a kan fialmi mission rian hmual ngei tein kan ṭuan khawhnak ding caah siseh, kan herh bikmi lungput cu Jesuh Khrih nih a rak ngeihmi toidornak lungput kha a si i Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi toidornak lungput te hi a si. Cucaah ni thaizing ah hin cu toidornak kong he pehtlai cun dot thum in chim ka duh. Kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi tete kha hun langhter ka duh. Toidornak kong he pehtlai in kan Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi kha a um. Number 12 pathumnak ah Moses cu vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si tiah a kan cawnpiak. Cu Moses nunzia ah mitoidor bik a sinak kha tette a khaannak kan hmuh khawh. A taktak ahcun sal ah hremmi a miphun hawi he nun hrawm a duh ruangah siangpahrang fanu sinak kha a kaltakmi Moses a si. Siangpahrang chungkhar nih thiam herhmi fimthiamnak vialte tlamtling tein a cawng i aa ngeihmi a si ko nain Pathian he an i ton tikah Pathian kehram ah kei cu biachim holhrel a thiam lomi mi ka hak leichum ka aa ka si tiah a nun a ṭhummi pa a si. Exodus dal nga caang hranak ah kan hmuh khawh. Mithiang Paul zong nih hin Filipi dal nih caang ruk caang riatnak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih i a lungput kha a hun fiantermi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awkah a rel lo i amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i amah lungtho tein sal sinak tu kha aa lak tiah a fianter. Tawifiang in kan chim a si ahcun mi toi ah aa dor taktak si kan timi pawl khi an sining taktak khi a um ko. Nain midang he daw le rem tein nun i hrawm an duh caah khin an minung hawi caah dawntu a si sual lai tiah an ruahmi an sining kha minung hawi hmaika siseh Pathian hmaika siseh pakhat hnu pakhat in ṭhumh khawh remh khawh aa zuammi khi mi toidor kan timi cu a si ko ti hi ni thaizing ah vun chim tak ka duhmi a si. Toidornak hi zeitluk dah a ṭhat nun a sersiam i a cawm timi cu a tam tuk hringhran. Lam tampi in chim khawh a si. Ni thaizing ah hin pahnih te lawng ka chim lai. A pakhatnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunzia in a kan cawnpiakmi, a bia in a kan cawnpiakmi a um. A bia in a kan cawnpiakmi chungah pakhatnak a kan cawnpiakmi cu ngaihthiamnak hmuhnak lam a si dah kaw ti hi a si. Toidornak lungthin hi Pathian sinin siseh, minung hawi sinin siseh, ngaihthiam kan herh caan ah ngaihthiamnak hmuh khawhnak lam ngeihchun te a si dah kaw ti hi a kan cawnpiak. Luka thawngṭha dal 18 caang 9 caang 14 kan rel ah Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa biakinn ah thla an cam nak tahchunhnak kha kan hmuh. Midang nakin ka ṭha deuh tiah aa ruat i porhlawtnak bia he thla a cammi Farasi pa kha Pathian sinin ngaihthiamnak a hmu lo a ti. Nain kei misual cungah zaangfahnak ngei ko tiah toidornak thinlung he Pathian a nawltu ngunkhuai khawltu pa kha Pathian nih a sualnak a ngaihthiam i lunglawm tein inn ah a ṭinter ti kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin Pathian nih a ngaihthiam i inn ah a ṭin a ti ko na tein ka ruah tikah maw Pathian kei misual cungah zaangfahnak ngei ko tiah a thinlung a cummi pa ngunkhuai khawltu pa nih hin Bible ah cun a word in a lang lo na tein nan theih cio ko lai. Kei misual ka si ka ngaithiam ko tiah kan nupi kan pasal le sinah ngaihthiam kan hal hna tikah kan minung hawi sinah ngaihthiam kan hal hna tikah an kan ngaihthiam tikah zeitluk in dah kan thil a zan zeitluk in dah kan i lawmh ti kha a tongmi lawng ti kan si lai tiah ka ruah. Cucaah cun ngunkhuai khawl tupa hi Pathian sinin Pathian nih a sualnak a ngaihthiam tikah hin lunglawm thanuam taktak in inn ah a ṭin ti hi ka thinlung ah a um. Salm 37 hleikhatnak ah mi toi ah a dormi cu ram chungah hin him tein an um lai i daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai tiah a ti. Mi toi ah i dor hi ahohmanh nih chuh khawh lomi himnak le daihnak hmuh khawhnak a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah dawtmi nulepa le nau hna, na nunnak ah Pathian ngaihthiamnak atu lio tian na herh maw? Na sualnak kha Pathian sinah phuang ko. Ni thaizing Bawipa zanriah kan hman lai tikah hin Maw Pathian ka ca na khuaimi na pum le ka sual thiannak ca na thletmi na thisen hi ka caah ka nun a ka thlengtu a ka sersiamtu ah sullam a ngeih ṭhan nakhnga ka herh ko tiah na ruat maw? Zarkhat chung na nunnak ah thlakhat chung na nunnak ah Pathian hmai le minung hmai ah chambaunak na ngeih a si ahcun phuang ko. Minung hawi sinah ngaihthiam, minung hawi sinin ngaihthiam na herh maw? Keimah ka pal tiah chim hmasa khawh i zuam ko. A chim hmasa paoh hi ngaihthiamnak an co i ngaihthiam a tongmi paoh cu daihnak taktak, hnangamnak taktak, lawmhnak taktak an hmu zungzal ko ti hi kan hmuhmi a si. A pahnihnak cu cu ngaihthiamnak nih cun a taktak ahcun thlarau mifa hna hi mingan ah a ser hna ti hi a si. Matthai thawngṭha dal 18 caang khan caang li ah kan hmuhmi cu Jesuh zultu hna nih vancung pennak ah hodah a ngan bik tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia an hal. Ka duh ngaingaimi hrilhfiah ṭialnak ah Matthew Henry nih cun Jesuh zultu hna nih hin sui luchin an cuanh tuknak ah le an zuan hnawh tuknak ah hin an seihnam le an vailam phorh kha an philh sual tawn tiah a ti. Sui luchin kongah an buai ti a fiang. An thinlung kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hngalh hna caah a lehmi hna cu vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dormi a si tiah fiang tein a leh hna. Vancung pennak ah mingan si na duh ve maw? Mi toi ah va dor ko ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a fiangmi te a si. Luka thawngṭha dal 18 cang 14 ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah a kan cawnpiak. Vawlei ah mingan kan si khawhnak ding caah vancung ah mingan kan si khawhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih lam a kan hmuhsak chunh te cu mi toi ah va dor ko ti te hi a si. A donghnak bik ah zeitindah cu toidornak cu kan i nunpi khawh lai ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih a nun chungin hmun hnih ah zoh ka duh. Minung hawi lawmh thiamnak nun hi nunnak ah toidor nun a karhtertu a si ti hi a pakhatnak ah kan hmuh. Maka thawngṭha dal nga caang 20 le caang nga sang 30 tiang ah voikhat cu kum 12 chung thichuak zawtnak nih a ṭemṭawnmi nu a um. Sibawi sin i aa thlopnak ah a ngaihchiah vialte a dih dih cang. Ṭhatlei panh loin a zawt a zual chin fawn. Nikhat cu Jesuh aa chok ti kha a theih tikah mi an tam tuk, mi nih an zual dih ti zong kha a hngalh ko bu ah a puan ka tongh hmanh ah ka dam hrimhrim ko lai tiah khan a zumh. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih i a puante kha tongh khawh aa zuam i he chet tiah mi karah aa ten i kan Bawipa Jesuh Khrih a puante kha a va tongh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a pum chungin ṭhawnnak a chuah kha kan Bawipa Jesuh Khrih a theih tikah ahodah ka tawng tiah a ti. A zultu hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih mawhchiat nawn te khin hi vialte minung lakah hin aan tawngtu cu an in tongh dih ko lai ta, an in hnorsuan ko lai ta ti phun in bia an leh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu ka kha hmanh bia a let hna lo. Dai tein a um. Dai tein a um. Ahodah a ka tawngtu a si timi kha a zoh i cu lio ah cun minu nih Bawipa keimah ka si tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu ka fanu na zumhnak nih aan damter cang tiah a ti. Ka fanu na zumhnak nih aan damter cang tiah a ti. Hi hrilhfiah ka rel tikah hin ka khuaruah a har, ka lu zong a hit dih. Mennonite elder pakhat a simi Athos M. Amorim nih hitihin a ti. Jesuh nih damtertu amah kong nakin damnak a hmumi nu kong kha biapi ah a chiah a ti. Hi Bible ca te hi mu. Ka fanu na zumhnak nih aan damter cang tiah Jesuh nih a ti. Jesuh nih damtertu amah kong nakin damnak a hmumi nu kong kha biapi ah a chiah a ti. Cucaah Jesuh nih hin minu kaan damter a ti lo. Na zumhnak nih aan damter cang tiah a ti. Laiholh cu kan thiam dih ko. Jesuh nih amah kong aa thangṭhat bak lo. Damnak a hmumi nu a zumhnak tu kha a lawmh i a thangṭhat piak ti kha kan hmuhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak bak ah khuaruahhar taktak a si ti ka ruahmi chungah hin hihi aa tel. Pathian fa a sinak, damnak pe khotu a sinak kha aa thangṭhat bak lo. Damnak a herhmi hna nih damnak an hmuh khawhnak ding caah an ngeihchunh zumhnak hmete he an fuh an panhnak nun tu kha lungput tu kha a lawmmi a thangṭhatmi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Nihin ni ah hin thil ṭha kan tuahmi vialte, rian ṭha kan ṭuanmi vialte, kanmah nih hmu loin, chim loin, rel loin a cotu hna nun aa thlennak le a cotu hna nun aa sersiamnak le a cotu hna nun a ṭhawn a damternak tu ah khan lawm ko hna usih. Cohlan khawhnak ding ca i an ngeihmi an lungput tu kha thangṭhat zungzal ko hna usih ti hi hun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu vawlei thangṭhatnak hrial thiam nun hi toidornak nun cawnnak ah a ṭha bikmi pakhat a si. Johan thawngṭha paruk pakhat in 15 ah kan hmuhmi cu voikhat cu kan Bawipa Jesuh nih amah cawnpiaknak a ngaimi mi 5000 leng kha ngakchiapa pakhat nih a hlutmi changreu hlum nga le nga pahnih in khim tein rawl a pek hna ti kha kan hmuh. Cu sining a hmutu mipi hna nih cun hi pa hi vawlei cungah a ra laimi profet kha a si hrimhrim ko tiah an ti. Hramhram in siangpahrang i ser awkah khan an duh tiah kan hmuh. Jesuh nih an lungput kha a hmuh, an ruahnak kha a hngalh. Anih cu mi lungput, mi ruahnak a chungmuril a hlanh khotu a si caah a si. A rannak in tlang cungah A kaltak diam hna. Amorim nih cun Jesuh nih vawlei thangṭhatnak sivai iapnak kha a hrial tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vawlei mi hna nih vawlei sunpar lianngannak lu chinchin an tim bak ah khan Pathian nih vawlei a thla hnawhchan a tinhpiakmi he aa ralkah tukmi a si caah khulrang taktak in cu vawlei sunpar lianngannak luchin chin an timhmi cu hrial khawh chungin hrial aa zuam a hrial colh ti kha kan cathiang ah kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Pathian nih a Pa nih vawlei i a thlah hnawhchan a fialmi rian a tlorhtertu ding a simi minung thangṭhatnak kha a hrial diam ti hi hika zawn ah kan hmuhmi a si. Khrihfa mi hna hi Pathian nih vawlei ah a kan khinhmi a kan tinhpiakmi rian a um cio. Cu rian luhlinh in kan ṭuan cionak ah le nitinte kan nunnak i kan pawcawmnak rian kan ṭuannak hmun ah siseh, kan minung hawi he kan i pehtlaih kan i hawikomnak hmun ah siseh, nunnak caan kan hman tikah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi cu minung hawi thangṭhatnak kha hrial khawh i zuam i Pathian tu kha thangṭhat upatnak pek kha a kan duhpiakmi si ti hi hun langhter ka duhmi a si. Dawtmi nulepa la nau hna, minung hawi he dawlerem tein khuasak ṭi khawhnak ding caah hin dawnkhantu mah sining hi ṭhumh khawh le tei khawh i zuam ko hna usih. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi toidor nun kan timi cu a si ko. Mi toi ah kan i dor thiam a si ahcun minung hawi he khua kan sakṭinak ah kan i nawl thiam lai i Bawipa nih mingan ah a kan sersiam hrimhrim lai ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Mi toidor si na duh taktak ahcun mi toidor si ka duh taktak a si ahcun minung hawi lawmh khawh i zuam hna usih. Kan minung hawi an tuah khawh chun ṭhatnak te kha lawmh thiam hmuh khawh i zuam hna usih law cuticun kanmah zawn tu ahcun vawlei nih a rak chuahpimi thangṭhatnak Pathian nih a kan tinhpiakmi kan ṭuan khawhnak ding caah dawntu a si tawnmi phorhlawtnak tu kha hrial thiam i zuam ko hna usih ti hi thaizing kan zapi thazaang lak ṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Mi toi ah i dor ko hna usih. Kan damnak a si. Kan ṭhawnnak a si. Pathian tinhmi rian chuak lakin kan ṭuan khawhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi lungput a si. Thawngṭha bia kan i hrawmmi kan zapi caah Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen.